o le atatou amatal tatalo le total tas pa ia matou faafetaia oe lo matou tua ono le nei fo yaso le li e sa e tupoina lo lava fina ngalu faafetai tama ua feiloa i malau wauna tama o le ngaluenga faafetai tele le li e mo fo se avanoa le tua e tufa ma faasoa lo fina ngalu awa le mai mo faafonga mai o sio matou watunu e maisi le pa ia ma le faatuatua faamanuia le tua le alu lo fina ngalo le nei vaenga le aso o atu le tua i loto ma ayo fina ngalo o tangata awa sevi ingo lau fio faamanuia le tua le amataina o le nei faasoa faalenganga se ia o ilo na fai uina tu ma watu ia te oe lo lava viinga nei maso mai o i le faavavau e faavavau lava amene ma amene tolu suma 2 minute te ai le tula e lua ni vai ngole aso e to e falofa ma fatalo fatu sa mole tu pele do faso saunga e me se foi o le fenga iai ma love singa so student ma so se faiva le nei aso ma lo le seu student ma faiva sa fenga iai mi ia le lofa ma le anga le o le tu fai foi on tato to e tapa i lungo pe unga ngalu ea ile nei vai ngole aso ile faawa wino le tato por kalami pe a vala au mai le tua faafelo e tfo i maufo lo fatu ia maulunga le au whainga luenga tofia le tua i so se mauta ma so se lawa mai se le aingo le tala le lei so se tulu ingo le neilo langi faafelo i atu lau por kalame suafa o Yesu sa moa lo mai ia o le tato por kalame le nei pe a vala au mai le tua mo fo i le nei lau lau ma le nei avanoa ta ua mai le li se i faasoa ma le auna le tua e tusa ma le wala aua le tua e ona puno nou ma ngā lulu e ai ia i le alalafanga po le afio anga fo i ua wala wina ai e le tua whawhela i atu lau sunga whawhenga inga ma lo le soi fua manuia ia langi mai lau sunga Pastor Mike lau sunga il whaatono nei li tio ma le waunanga ia le tua ma lo soi fua manuia lau sunga ia le tua ma lo whawhetai e fia lava le loto ma le anganga le liva ingo le aso o foi sewa noa e whaasoa ma lau sunga le whaafea inga ia ala foi le nei polo kalame o le nei lava polo kalame mo se vi ingo le tua e maise o le whaasoa ma tu whaatu ia i leisi foi au ngā tūpulanga o lo ta pena e le tua mo lana whi au ma lana ngā luenga ia leo na moto le pāua sila fia mai mua whaafonga mai foi o le o woma pa angal tato o nanga ya mai se o sa mo fa fonga mai so staff o ke lope ya sei fa ilo ya le ala la fanga ma le afio ama fo yo lo ngalu e ai ma au na ile tu mo lo na fina ngalo ya mai se fo yo so to ainga por tinga ngalu ma le nganga fa walo ma lo fa tai sa no le sunga fa tonu lo sunga mai mo no fa tai atu ile avnoa maulunga o maua ele titi ia te au le nei avnoa wa palaulia ai lo nei tangata whaatauwaa e o mai tate whaasoa whaatasi e ma ufiafia o masani lau sunga wa te waai mai lunga o le tangata whailani o pokalame ia mfiso tai lava i le tali mai ma ia o lea ua whata whaafsa ngai ia le tua ia whaafilo it foi ia i nei vaenga le aso ia o wau o lo taua mose lo faiu ia na matumalanga mai ma le tina o le ainga ia lua iva mose ia ma le whanau o lo au mau nei nisi Australia nisi ia manisi na matumalanga mai Samoa ia lo ngā lulue i le kalesia whaputonga le tua i Samoa. Amen. Ia le tua malo whaftai lau sunga whawhengainga tal tonu ele o pa au mai le fale tua ile mai mo whaafonga mai fo i sio tātou watunu ia le tali tonunga mo staimi po o lo whaafonga mai fo i li vaenga le aso ia whaatalo whaatu ia te o le tina po o le fale tua i le nei vaenga le aso ma lo le soi fua manuia e mo le sila fia e le whaafonga mai o sio tātou watunu o le vai aso te nei na wai atua i le tātou tautua ma le unanga i stasi fo i o wha moe moe o le
au fai pese ia o alo le sunga le whaafengainga pe ona lausilafia e le tino ke viso. Ia masa mo le noe felo ia toile au na le tua sa whaamanuia ina la le loto ina ua o whaalongo i stasio vaenga o le saunoanga le sunga le whaafengainga. Ia o le masina le nei ina whaailonga ai le atoanga o le luas fulmaleiva. Saule pasta. Luas fulmaleiva tausanga o le ngā lulue ai totono sale moa. Ia peo ina leo wafua ai se langona ma se manatu mai le lii. Ia e au na tala noa le au na le tua. Ele maua se ava noa se i tala ma whaasoa mai le soifuanga i le ngā luenga. Ia peo na puno na uma ngā lulue ai. Mele mo le atu whaftai tele lau sunga le whawhia ngainga. Tali tonu lava o lo iai tō noa. Ia mai se foi o le tāpenanga o le wha moe o le au fai pese le neiva yasu. Ia wai wha malo mai lava o na o le wala watu whaftai tele mo le tali wha anualo. O le melea sa moa ua hae ai se manatu se i so mai le sunga le whawhia ngainga. Se i tala le matau tia o le atua. Maleanga le lei o le atua. I le soifua au auna. Ma mea uma lava o loo wha au o na whaia i le atua i le ngā nuenga. Au sunga le whawhia ngainga i le lei o na saunoa pia lau sunga. Se i whailo tonu lava ia le soifuanga au na foi o lau sunga e le ia ngai sa le moa. Natu foi inisio au na le tua ma le tino ke riso e sila fia lau sunga. Ia mo i la tau e o loo mai moa mai pe tau mate mai foi lau sunga. Ia se i whailo lau tamali anga ia o na i o matua o le afio anga foi na e ola mai tuputupu ai ma le nganga whaalo alu. Aftai pasta. Ia leo o whailo atu ia lo ingoa, ia o lo tō lua, ia ma whanau leo na mai ele tu e tō fitu. No whanau i le awhiwi se lau no fitu, i le masino se tema i le aso sfulwha. Na mombua, na whaau ula utama mai le kolisi whawhiwhi au biula i le tasiva whawhalu. Na fai poipole ma lo tina i le tasiva whaiva. Se fulu valu tau sanga i lumana ia ne. Na whanau ai. I tasiva o no fitu na. Ia, na ngai mai lole o lo o langa matou nofo na whananau umalava matou i whai ai savai salenga. A whafonga mai ia nisi o nei nuu ia. Lau te iloa le lei, le silafia. Le ngole le o te ngoai. Ia, ai o le lima o tau sanga. Na matou o ese ai lo mai le ainga o lo tamale ai whai ai. Matou o mai lo i sa talo i whale alili o le ainga le o lo tina. Mau te mai la. O le e whakasa le ainga o lo tina. Ia, a te mina o le e lua metotisi. E lua e kalesia metotisi i tutono sa talo. O le sila e kalesia, e lata i le whale o le matou ainga. Lotu la na alu i lo tamae lotu ai. Awa fo i o le metotisi au uli. Ia ai matou olo ma lo tina ma uso, ma lo to fine matou lotu i le e whakasa. Le lima tau sangal na utau nua na no o wola mai lo i le e whakasa. Fau mai ei lo o langa le aonga sa aonga le whaife au uma le leiva va senga fo ia la aonga sa e fitu senga fitu e su enga ia uma le o se fulu valu la o utau sanga na utalia i le li e ve ma fau le lo langa o se minga na o se fulu valu o se foi no mela ta ua te le lo o langa awa se fulu valu tau sanga le no fai lo atu taluna no fo matua ai o whanau. Ar se fulu valu fo i tau sanga lo matua. Na whaila o whilwhilinga o te talia Iesu e vea mali ma whaola e lo ua langa. Ia ma ina na whai e ar whilwhilinga ma aola o te aonga ia pia. Ia ma ngai atu ia se tasi o auna e tau mawhai le ngaluenga i tu tono lo na ainga i sa talo i matonu.
ia o na ia ina i lo langa i no li fo ta fao mo mata whalongolongo mata ia isi taimi fai au tala ia ai se i o ai no tofu le tono le fale sa fai ia mafutanga ia Alielo. mo langona i lo leo se swinga foi leo se meo teli langona ina mo mua i lo o langa talavo le titi ia Alielo. le fai lo fifilinga i na taimi te talia Yesu e vema di ma fa le i lo o langa ia ngai mai lo le na taimi mo matulu lotu mai i sa anga i si o na le sa matulu lotu mai ai ina ua le mafai na fai se lotu te tono le matulu i le afiva se lau valuiva ia no wa e lo e le onga fa fai fe au le kalesia i tafuna i Amerika Samoa ia le ngai mai lo na ngai mai le iva lua no fa au ai a e le valuiva fa au le iva lua ia iva tolu mo le no tanga i toi fiti o fa o mai ai ia mo sau loa o walu va ai kalesia i me tofi me committee ia pa ava no nga luenga no ni au ona le tua o malanga mai ni mana onga ni fo etunu Alielo. no le ia fa ngai lo langa tai mi se o me le afi me se la wi lima ia fa i poi poloa mana fa i poi po ma tina le ainga ia le afi me se la wi fitu la so sfurtasi yu lai ia na vala au lia mo ma ua kalesia i sale mo ma tenga lue ai mai la le taimina e o mai i le sto na ile te nei pasta le sa ta uai wa toi le lus fruiva tau sanga talu no ma ngalu lue sale mo Ia le tua ma lo fa tai la sunga fa fe nga wa tala fu i le jamali anga ia fu ini sa talo fa le ali dio lo mai bomba ia le wa o mai tau atu yo le alo sa so bua le ia fai fo yo fa fonga mai ni fai ai motele sala fai ia o le tauta ma fa na nei o le lupe fa lele ainga ma fio anga ia vi ia le tua ia vanoa ia masalo o te fia i loa mo fia mala sunga fa fe ngainga ia le wifi lo le tina le ainga me se fo yo me alofa po fa nau mai le tua e po fe ni na ia onga na ia na o tawina mai fo il soi fua o ina ai avem fai fe au ia manga ia toila vai i le tulanga le wa sa no ai le onga i tutuila ma le nganga fa alo tai ia mo no le fa lo longo mentina le ainga lo iva ia o le sale la valu ia lon tama ia iva lon tina ia esa soifua pe fo ia wa ese men fan na wai ese men na ola ia o lo iva la na soifua lo no langa ato itanga le ainga lon tama itanga ia leonos na o soifuai ma filo ia ile a fi se la iva fa ia ma fa po le iva lima ia lo fa ia onga nei i kodisi Wesley College i Faleula ia ia no wa onga ile tulanga lua i longo termina tasi ala onga tulanga lua ia onga tuai ia tafa malai malu sa talo masapunawa le onga tulanga lua na i longo sapunawa ia o le valu lua na vai lua mai ila onga tulanga lua ma matai lo le onga matula vanu sa talo ia o sa ia termina le valu lua amen ia o vai lo la ile onga tumalo onga tumalo fala lili ia o le nga fo la lo wa ele onga na pasta onga wa ule ona ule pepe o matua ia o e festival vala o matua tau sanga o le seli matua tia ai fa ngolongo mai e lima tau sanga ma te vai o te na leia a vele o ia na onga a vele o le se veli o le faia onga o le mai tai leo tutuila ia wa una wa onga i potasi i fale ali tu malo ia mo nofo le tau si o matua o le ngana o mena o nofo i lono wa onga i tu malo i potasi ia onga lo tama na mai te ola e a mai lo tama
ia o le augana tauna ia mula lo ua o le valu fa le tenga lo ua 5 form 5 ia o tu malo ia o sa lo le Wesley College o ave ia o senga na ia na o to le form 6 ia e te minga form 6 le ni 13 5 boy ia ele un malala o form 6 a walu no ile a nga fa fi au i tu ile le valu iva o no fo mele le valu fitu na e valu tamu fai mo le a nga ile talia sau ile interview e fai mai il pula o nga sunga Timoteo le se na taimi alu to e ngalue ante minga la o mele sa fai ti malot ia mai le pula ia alu to e tau fai ma so sani fi o le ia o to ngalue i valu lo talia lo pa ule onga ia na le na o to lo le onga fa fi au ia mi Samoa ma tai lo la ile lo langa le ngalue lo sia o se sa na tau tapen na mole pala o le tu amen malo fa tai lo sunga fa fi ngai ole e sen ma tau tia wa o nga ia sa pe sa o ile mwanga ngana ia wata fia fale ali li fua ele o nga le sa o kalis ko ele o fosi ia a pe ini Wesley College o fa longo mai ia mai sia pe o longo ai ya o nga tulanga lua pe yo na tau ba i tu pulanga go le Samoa ia fa tai le li lo sunga fa ngai nga ai te le i tu wa Samoa tu sanga valuiva pe ona ta ua mole a onga ina wa ia se pulu na ia te o ile a onga o le ase fa to fala ina na fua i ona to lo to pe ia inisi na fautuaina oe po se faife au po na yo matua pe sa ila ngona leo le tua wa fuai ona toto i lo loto i te anga i leo tai pasta ma mai o lo fisili o to langa mai ai lo melea o le fa so atu o te tari tono le ale a faina ai se loto se uso a metotisi o fa fonga mai se stala vo o fa fonga mai la tala le ona o le afi se lau valu lima e no fatu no wa i Wesley College o le taimina na o fai lo tama o le walu te su e piula ma lilo o le la ja onga mo no fa onga i tali matau le tuanga ne lo tina i tali matau i vailo o sa lo fai lo tama le la walu te su e piula pasta bela lengo fa tu ya awona ifa manua lia se fina ngalo se talavo metotisi o fa fonga mai o ngale tala le lo tambana tali mai ai so le awu tau tala titi alwe faile a onga ole upule lo tambana fa mai tia te le lo pola ma foanga le lo pola a fa levela o te le sta ai no walu wa tambu fo e fa ya onga fo ia tamiti sa uni su e piula ya no walu wa o nofo ai tinga no sa vali mai fale ulai tali matau pe ale se pasi wa tu wa o ngo po ya ele me fainga tu olo fi alu isu e piula al melam tu pum pasta nga ingo le su e to tasi le vai aso sa un su nga ai va tu si le pule piula ele su e tamiti apa fif tamila ma lielo o le su e ai lo ale vat o le fai unga o tau sangana no wo le su ai pa i mai lo la le ngai oinga le no fa atu no o tele la ngona ina mo mo le ta faonga le te fatu no wa fe mo ta fao le maftanga le sa fai ma to no is fai fe awa waita ma sion fal tu o waita si lepa masara ya le no wa fe nga le nga due mai lo le mela le fatu tele la ngona ina mo mo ya ma afianga la le na tupu mai lo fia i le lii ma o mafau i ngai oinga lea ia ula o te alu lea onga to ia o lau tina nofo i o tuangane o lau tina o lau i tutuila o lau tina mo uso mo o tau fafina ana wa ua ia o tau whaalongo fo i le tala fo i lea pasta fai mai wa taiminga wa fia o mo le tapaa
ula mai no pia I nunga ta mai tia onga a Ali. ia le tau na tu ula fa le ilo tu ngane lo tina fe mai ia tala fa ia to ine so mai se a poco ai le se fa inga a poto ai le se me fa inga fu ula ia nga kala so tala pa fa se o ta inga se le tala ai na liu le ilo langa suia Amen. ma fai lau fai unga lea na utusi ai lo tina I tutu ila mo fe atu ma lie wale umala ua onga e tongi ai lau tausinga wa o le mele ua tu ile atu le ulotu I le to FSSS na walu o folo o langa ile wala au le tua walu lo le le onga ile walu I vai na ua mumu mai mo di me mata ia te anu le au ma lo fa tai lau sunga fa fe ngaina o le whaalongolongo a maritoto a fo ia o e saunua. E o tūlanga fo lele e tapuni e le atua le sifai totoa. E tatala fo ia le atua le sifai totoa. Saulele. E o le ua ngai o ia le atua le meo o fina ngalo ia I le atua. E na e sauno e maalia e uila na tapuni I le faitoa e peona e nau ia. Alenga e alua o e tama meto. Meto strong. Ia. O tama whanau o le kalesia. Saulele. E moni le saunoanga a whai fōi o mai moa mai fōi nai au auna ia ma uso au auna fōi na tū o le ngāruenga. E sel matau tia o le tua. Whaonga ina fōi o alo ma whanau ia le ua ia I le sunga le whawhenga ina. Ia ono se mea na totoe le tue lona loto e le toi mwhai ona tau fia lona nau. Ia ta ngai mai lola I le tausanga le walu iwa a ngai le iwa suma lua e pēna e tā ua. O ani ni tūlanga fo I lele ina ua fo I mai lea onga ia a ele I ia ngai I le mea leo wala au I le tua mga lulu e nei taimi e inisi tausanga sanga lua ai matausinu pe sosoani se kalesia ia me se foi pena e tā ua sa sosoani tele o fai pese na vai tau malenga whalwa. Tai. In fact, ina o filiwa ina lo langa ma mata o mai isa anga I si umu mata lo lotu ai ina o le faina fai se lotu mata no. O le mela le no fie ai ona no tupu ai amal mele o le nau I fie ai musika. Yeah. Ta la au mata wo foi manai o tau songa sa fai mata au fai pese kitara foi salufua ia so ia mata wo fe wa ai ta le la ki sau I fa o tanga ma mai ia le passion le lo toi musika o sau lo la mela le na fai isa anga o le fai of team a lot worship team le la wo toi U mai o sau wa toi fai al mele ia se io o loa ina tatala mai lola le vanoa lea o le vala au mai o le tau finga tai le kalesia lo tau sau e alu ai ia o I vavau I kalesia vavau o le malanga fefe au ia alu na e sau alu ai le kalesia I fea ia mongalu e whapena I melen tu o sau lo le fale ula le iwa lima va ai le kalesia ina se io a ina umale la tau palota ma filifili ai sunga le foma ia tavita pangeli I mono filito ai alitia le o taita ia nei le kalesia fa butonga le tui sa mo le tai ia walo sa ma fa pui ponga le ia november le iva lima ma fa pui poliva lima ia mano no foi ale ngalulu le tau sanga ma le afan man no foi le ai ngolu iva tanga mamanga lue la lo taita inga fe au sunga ya al pati fruen mal flitua la wa vene matoya ina le kalesia I fa tonga le toi America ya la wonga lu America ya le tausanga lo la iva fitu ya vala o li lo ma o na wo mo fi filinga le kalesia I sale mo mate o lo enga e mata diel vala au amen mate li te na ia vala au na o vala au mai le kalesia amen ia leli e o ina tonu lava le wa anga ia toi le si mea wa mai le tu e silingi ai fo I lo sunga fa fe mina le pe ona ta o nei tau sanga sa ngalue ai fa wa o fa au lango le nga le tu saule ia me se fo yo le so swani tele o fa nga inga fo yo le taleni na vai tau
Aina ua o maila le pala aua le tua I le ngalwenga isale I moa. O le ase la ngona ia te ua malitina ina ua ia na ta ua na lua talia le pala au mai o le ua manino I le matalvai. O le aluanga I loe te lua no fatu mau matausi le kalisia pe ona. Le ase la ngona na tupa ia te ua na iaini taufte na inga nawa taimi ia wa le mai tau atu na vai taimi o lo talavou fo ilo sunga mal fatua pesa ia se kau falonga mal lo makua ia po se finangalo fo I mai le atu na vai tau mo fa mausali ina lo finangalo o le wala au le ale atu mo malanga fa tai mana ia le sili pasta o le tasina taimi o lu tau ia na le la ona le sa ai mai le onga le sa mo le no anga I toi fiti fa wa le onga o te fo I maila o le ia lo na nau te toi fi fa wa la wa onga ia seminale Filipina na le la no walu le iva fa o nga lue I de kalesia sa napu fa ngoi kirkala Assembly of God sa lalu tsa inga sunga luai li sala lalu nga lue nei I Hawaii o le na nga lue ai la me foi nga pasa sa fai de kalesia fai team o fai open air market team ai malanga tula sunga matafala salu msi film sunga matafala le sale to inga fo ingne kalesia malanga tula le te o matula matafala fai ate te no taua ke fia la ku New Zealand o fatu I o le la fa belo lo oh so le mela le mga oi o le ke fia sau ngei I ka penga ila wa onga amen alfa belave o le o fa lo to lo to lo o ke la ku I sana pu e sosoani nga luenga alo lola I lo ta fala me mai po kala meta o le la wala au mai ai o le aso umal lotu le mato sa uninga le so lulu le si aso ai lo atu mato fe au o sunga le pati fa ke ke tawa le wala au mai sunga mta fala fe mai e ke mo aku ai muli aku no iva malo utali I jaila o fa sorry kai mangai ai ko waku ai ku le taimi ale tasi le tala ala pati fe au fe mai le wo vili mai I taita I te uso tu tai au I vai le fale o sunga jo amosa e ele me fital no mai ai na le a uso mai lo le tai au ngai iva ai vili mai le sunga taita ia fe tausia I lutu o taita I taimina fe mai lo taua le wo umal palota sale moa o lua e fe au ai ta pena mai tai au ia luo mai le te fa tali atu tau te o tai au moli o lua I sale moa o taimina ele fe ngatala o fai unga o sa o fai le tua I mei e lua o te toi fia alu le aonga ai o te fia ngalue fo I Samoa amen ai mai fa tasi me lua no mua mo fisidi alu iva fe me te loto ai ai fe mai lua iva ta o le vala au le tua le ing finga wa amen le ing finga ta ma sa ni lo mao a si le fia fo I pasta o a momoli a o ya lo ko le sa vali ka pena nga me fai o fo I ese fa nga le lotu le ke mga o nga le lotu le fe mai o mai nga o lua ku ngi momoli se fai se aso le fa kalia ku le kalesia wow amen maolo ma ua ma IJ le ma atopa ta le fa se me le lima le fiafi ai ma tu tau no ma fitau si lutu I sale mo le kalesia mo te o le ai ma se me tasi e fe lo ai ma le kalesia ia a mata mai lo nga la sus fu tasi le o lai le le riva fitu mata mai lo ma ftanga ia o mo bolif ko a fa le lua ma singa lu manga ia ne fa ko fai alo ia mo moli mo si fe nga ma le kalesia wi ele malo fa tai o le la vai o wa I mai le nga pa ia ngai fisili fo ia o I fa so ma tu fa li vai ngoleso le o lua talia le vala au ele toi fo ila tua se pam talanga le o manino le sauna nga fo I o la sunga fa fe nga ele I tau yai ni langona o ainga ia manto fo I le I nava I tau ia pe o le sauna
ia o le ua ngai maua ua o lava le ise mea na o le atalii tolua olo ia o le ase na tau ia ise manato ainga ngalua i tusa malfa mai moi ia paftai e se foi ma ngai o si ko ka umo mai am fa ma ku mai ia oficina e se sa oficina amen pasta ver lo tina mo ai nga umma le wi tutuila ko ya wa ulei o le mo fer wo le ko mo foi sa ka lo ai ale mo fer wa e ko lo ku e vai ka le sia amen al mela le utupu e le ma ngai lo oficina onga o le taimi lea ma ke uma fai poi po maluiva fa ko a lua tau sanga talu nga fai a onga luiva o se fai a onga fa au ul malo mali fai a onga luiva le a onga malo le la fa ko a matale nga luiva ka si onga ma ku le nga luenga ia o nga le ngo fa ko nga malie luiva ma ke o e o yo nga matua amen ini isi fa nga ta me fa pe so ya o le isi au nganga li ko wia le pe au kala fo ya maku ele ko ngia le kala fo le ko ngia le kala fo ale lao amen lo ko malie o le loto malie o fa fo o le mao malui val ngaluenga o le tali le o le talo mala o nanga ma tu o luiva il fai fi au male kalesia le sanga lue ia le mao malui val ngaluenga ma ke o fia ele isi fa tau kulo le ngana i to ina malom tua mela au ya le ai malie mateo tu salava pe fa ko a makan fa ngaluenga lui ve kausi la u ma fa lo la amen amen malo fa tai le ua manino la wala sa no nga lo sunga fa fia ngainga samo tupulanga la lo o se tato wa tunu ya me se foi inisio fa fonga mai ni vai ngoleso o le asa o tali atu i le atua. Pe a wala au mai le atua ia te oi. Pe e te langona fo i le leo le atua i lo loto mo lo whina. Whaatai le sunga i whaawhianainga i le talatala ina fo i o le soifuanga. I le ngā ruenga e mese o le tali atu i le wala au le atua. E le nā malela ina lau sunga i whaawhianainga. Le ala o le ata o mai loa i le tō whaafsanga inga male kalisia. Lua sun male iwa tausanga i linta mai tausanga. O le upu moni, e iai whita i le ala. malie E iai whita uli ma tofo tofonga o le ngā luenga. A o mātou e alang ofisile a mafo ia tea. A tonu fo iai ni uso a au auna ua. Le ua ilunga o le whaanga maia lea o le tausi e kalesia ma e alang whaila utalanga le ua utofo. Ma o winu malie i ti ngā o le ngā luenga. Ia o se whaasoa mai fo i lau sunga i whaawhenga i ngā lua sful ma le iwa tausanga. E leni tausanga la iti nei tausanga. O ani whaawhita uli mani lo i tau o le ngā luenga. O le upu mauti noa. Lua sful ma le iwa tausanga o tau wiwi pea. Tau wasa ina mai o le whiau ma le ngā luenga le tua. Leo fo iwa moli mawina na ia walo ia mese foi o le anga le lei mai o le atua le wha mea lo whaina ma le wha ataleni ina o le whanau le u wha wau le ngata o le mea lofa ma le taleni a le atua ia ai o le efe fia pui pui atu lau sunga whenina wa ani lu i tau o le ngā luenga wa le mai tau lua sunga le iwa tau sanga ai pe wha pe fia foi ona e manu malo ina mai nei lu i tau o le ngā luenga ma le ngā wha alo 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 ele me le ngana foi le fa pe o le tato fefe i mo me o motinga risk e take le risk ka fa pe te mana e te nga i se be o e mana tu e ta un fai onga o le me piko silia le nga lu tau o ma ua o le me luingo la tala ma ke o le ma ke la iki amen lu fu luiva o tau sanga ai lu fu no tau sanga luiva ma ke o ma ua fe au pikola iki de ka le sir kai mire 90s ma le ilvos fu le lua fe o ma ua fe au pitolite ngal wo light tala vo le time
salo sa ye ni si tu atu na o atu la iti atu lo maua a 90s la to ia ia o maua le o la iti e nga luenga le la o le lu tau mo nga le o mai pe le o ka fefe ai ile ia a pe le fefe foi le ale take the risk ai o le va fa sanga i male kalesia o atu ai i tama ekalesia matutua ia ekalesia na taimi ia matau no nga luenga feiloa e ma ai pe ile loto le ma fau le ka pe ave ese per fengo mo se malosi e titina ile le ngona le ke vai le ko kongu ya o ke le kiki matutua tangata ia mai pe loto tele le lua ma watu ma nei el faleo o ka penga mai lo ka ko mo wa ai ko falea ma le la mo ai ko fale ma ke ka ngua ko le ele fale apa e mo foi lo matua le ngom tala tu lo matua lo fu lima lo atu o ele le ngau mai masiona ali fa tu lo tu sale mo ma fai fi awela ua le la ua ese le to ina ko lo matua le ngo foi ale fale la e tu muy me fale foi me fale como ka mai america foi ka le ofi Malia na uma no le vai aso tasi na mano no foi fale le lo matua o foi ko lo le aulo fa mo le mole ma ki fie me i fale o le pam ki ko ma fai fale o Malia fale o la nga le nga makai pa wala tala sa fa ko le aulo fa mo le fai se fa se e le fale o ma te no foi ai a mo lava lo mai fai me lo o le fale o nga ma makai pas ma te fale o mama futa maleka lesia ia mava ia kul melea o mai take the risk ili va pe lo ngalwenga le too risky but the greatest risk is taking no risks o le risk ka kiele ai porque ko musu i mo me fa pe o mai ia pe lo winga lo fam talanga pastel ni kai vi ia le tu malu faftai vi ia le li ole manuia ni vai ngole sono le falongo fo ia fa so mai le fenga ia ma fi tau le ngalwenga i tau wasa ina mai fo yo le ole tato ngalwenga sale mo por fina ngalo le tua e se to e fo le titi tua swam tala ngalo sungo le fa fenga ina ono le tulanga i no volu tau no atu le kalisia pe leone fa ilo pe tulanga le wa le sa tatatal no mo silingia fo lele po la sunga na a mataina ngalwenga pe na luatu fa au se ngalwenga na ye mo mos foi fe au ya leone fa ilo le tala anga o le kalisia ma le fa na mai fo o le lotu salimo ia ole faftai ai le tua ole levanoa pioneta one lela it's a puni le sia vanoa it's a tala le sia vanoa fa pe ngal melen tupu sale mo na poloka mai i le si tu le ngal wenga sa tau amatai i si tasi ai nga tama sia mato e kalesia it's a tala lo le tua i mele ai nga le si stinale ngo fa ko le fa ngilo tu temin nei ia na lo tu la na amata mai le iva fa alilo matia tu o lai ai le falesa ele tele também fasa la vanga fai ia ai fa perta la anga o lotu nga mata il fale ia fala pola ka pulengi ia ai sikai ma o tumu ia fa aula ia le il fala pola fa popo tu ai pato tele dis ia se eu lo na fai fasa ile iva fa ia mangaru e lo ma fa awa ia ana ma watu lo la ile iva fitu fa wa no ngaluenga inga wa mai tonu ala ngaluenga ia na amata na tu to tasi foi de ila lo fa tonga le tua ia ai me na tupu ngaluenga le taimi ia na mafuai ona fina ngalo le tina le na fa tuina lot e au mai le lot ila lo le taita inga fa malu fa tonga le tua ia yan wali le iva fitu ai u lai lo le iva fitu ma mai lo fe awai ia lela e o mai taimi le vi ia le tua ma lo fa tai tele la vai la sunga fa fenga ia le ua fa ilo fo le tulanga le e vi ia le tua no le polo kalame le tua ma le anga ia tu fo isale mo
ia leu faataunuuina lava le finagalo o le atua pe ona faasoa foʻi matufa lenei vaega o le aso e alu alo uloto ma loo mafaufau nei tausaga i tele e ai lava le talitonuga e feagai ia ma faafitauli ia pe ona e saunoa ia o le savali totono faafitauli ai loa ai ia le faamaoni o le atua o loo tatou auauna ai aftai le atua foʻi mai lasi faamatalaga ona o le faamoemoe foʻi pe ona tatou iai le lava i aso atuana i atu ia ma faailo ai foʻi le atoaga loso ma le iva tausaga o le ekalesia o le ale matua ona ia ualo lena amata mai ai le latou laʻotauina mai foʻi o leo ia o le taufaiga o le tātā ma tulaga faapena ma le agafaaloalo le faafetai mai o le amata le lau amata mai le au faipese a o le au faipese ma lona igoa na amata le au faipese le il amata le lua afe ngo le fa to o ke saua il faalotaga o te sau pea ma le passion lea i musika o te fia tele i musika ma te au tula ringa luenga ia o roa tole faauau e se fulu le tausaga o mafife au ma tar piano ma wale launga tar piano alu launga lo mele sa fai ana mafua langa amata le au faipese ma fai le ngole harvesters ona le amatanga o le fauina o le falesa le la tu la lo termine falesa le kemi ngai ngata pena le lua afe ai to afau le lua afe ma le tasi o le lua afe la mo usawa le masinga o aperila ingei e fai le recording mo lava o le fa moe e raise le fund mo ta penanga o le ngaluenga na alielo amata mai nga wa a taiminga le fa to a tolu tau sanga o ij lua tau sanga o maten i taimila lua afe ia o le lile o Oscar le a to stau ele fa na Oscar temo fa na Oscar le fa na Oscar ya o kuso lua afe a pelila le mo usa we file recording mo inge ia dela amata mai longa o le lua fe markasi umanga file falsa lua fe male lua o ko sau ia me e po se tema en usa we file recording longa lua e raise ele tu pe to tong ele lo no falsa sa ko amen ia lua ilanga o album kaminga ia ale ala iki o fa ile ia se o pese le la iki makule va me ale lua fe le fa ko afa ka usanga o ite kai me lua fe mal lima ia male nga failinga le lua fe male ono lua fe male fitu o atona mas fulu tau sanga i sa limo mako mai lola ile ngai e malolo mai aton mako mai ma fanga ko fa keminga la uri ianga le asa le ai matu to fa la ko keminga mako mai ia le koru masinga mako malolo mai ia fai ia le apa mlong koru ia se me fa ngari nga kaimi ia pauanga o siti nga fai nga kaimi ile ko fese me ile se fa mo fele le amela racing mako kupe ile ai a kaimi nga mako fo ia ko lo o fau ai lo la ia ngale lua pese nga mako pese ai ma iche pekas pese nga pese recording lo tolu ai peka i matin ma iche kaimi nga ai ele umal mako a fai fono fo ia le karis fono tanga luenga ia ki kangoa o se pese makio pese ai il portfolio service ale youth e wa feli pre service i fono lava mole youth ia o kamole ki kango avela fa na ula ia e fa pese makio pese fa kasi ia ka penganga menga la wali ia ka pese na ula iki ono tau sanga o ij ia fa so le fela maku ia ya wa sau Oscar le ki fia kama ikan palau e ka kama maku pese fa kasi ia fa penga tepena nga mengole o mele o le o mai ngi kai mi le mamao le wa o le temi pastor wi ia le tua malo fa tai lo sunga fa fia ngai na mole tala ina fo yo le fa ngai na na yo walo fo i le nga wenga lo sunga fa ngai nga
a toma na tule a matanga menga o le ngaluenga se ia o mai le taimi le nei. Le asau sila pa e toi toma na tu. Le ale se senga pe ona fa sofo e ia tal tonunga i le whaingo fiel tau wasaina menga o le ngaluenga le atua. Taimi nei moni o le wha moe na malanga mai ai o le maota tapua i o le ngaluenga i sale moa. O le ase se senga o le malosi o le ngaluenga mai nawa i tau se i o mai nei taimi i le ngata i a inga ia o le anga le lei wha au au o le atua i wha au mana ngaluenga malanga wha lolo. Tai, ana ia saunuanga pasta. A tau i lui tau le ngaluenga. O e mawhaingo kusi ai se kusi e whakau i lui kau. I can write a book about the challenges i lui kau. O loi mata, o le tangi, ia, sa whawhengai, ile misi ngā mea. Ia, ai sa kai mai ai le tua ma ua le ngā kaimi. Leo whakun ma kaimi la aiki. Sa kai mai ai le grace o le tua ma ua le ngā kaimi. Ia, ole a tatal noa il mele o fisili ai le malosi le kalesia i ngā kaimi ma le kaimi ngai. Ia leo whak. Kua whamangui a le tua i loto tangata. Amen. Whamangui a le tua i loto tangata. I le swinga, ngā ruenga. Kalangoa e moni a e le tua leo, le tua ta mau ainga. Ai ka mawhaiwhi au i maua lalo ka mau ainga i loku. E ngā umma lo le wharisa le ngā whaku le ngā whaile lua a whemalekasi. Mo whai aku le au loku. Sa uni tali whamangianga le tua. Amen. A makailonga mai whangau le karesia o mai whafu malo o kuota o maia. A whamanguia i le tua. Kai minge. O manga o kuai nga o loko e whai na ngā ruenga. O le loko whaua ai loko malia o tangata. Whai me lei o kere suinga. O le mafuanga. Ua kupu maola le upo le tua. Ia o lata uloto. Amen. Ia le tua. Whaftai tele lawa i lau sunga i whawhengainga. Ia talitono le pa ia malmamalo le tatou ainga o le tala le lei lunga o penga tawhailangi. Ia whatalo whatu o whalo whatu le polkalame. O sunga le whawhengainga o le whesosoni mai o le tua le ngaruenga. Ia le ua e whailo le tūlanga i le manuia o le ngaruenga le tua le taimi le nei. Whapese whesili fo i lele wai e le talitonunga i toi inga mga ilo mako whailangi le whaulanga na tau wasa mai le ngaruenga malau sunga le whawhenga inga. Whau sei fo i lele pe tō lua pe tō tolu pe sili atu fo i nisi o e manatua ni toa o le ngaruenga. Ia se e whailo i la tau sa tau ngaluru e mai la vai tau ia whailangi le whaulanga. Sa la te le fo le la tau sao. Ia pon tamali i fo yo le fioanga wala nga whaaloalo. Aro whaftai. Ia e mawhau pe lava manatua i la tau i le ngalo. Ia e tō tele. E tō tele a o tamama tina o le kalesia. Tele o la tau whailangi la tau whaulaunga. Ia o e na matau ngalulu e whaatasi ma tau wasa le ngaluenga. Ia ilona fau. Ia a mese o lui tau te tele lava. Ia e tina matua lava. Ia whalave masina lupe. O tinana o matusipa. Ia tasina tina matua o whailangi i whaulaunga. Ia o le whionga tautai o le fue pua tā Tonu Collins. Ia o la tau o nei tama mai inai matua mai e whenga. Ia o lo la alo lea o lo whewhiau nei sunga mawhitanga tali ai. Ia matua mawhitanga sa matonga lue. Whai langi whaulanga o lai whai wharsa i taimi lea. E maliu ais tama ia. Ma le tō tele o tama matutua le kalesia. O le tō tele nai tina. Ia o le taimi nei o lai ei tama matutua ma tina o le kalesia. Ai o le tatalo na pasta no whai le tua. Whamunu mole. Ia whaau atu soifua o tama. Se i mole mau whaalinga lea matu no tatalo ai. Amen.
e taofi a le wala au mele tua. Mamole, se iwa ai ta mama tina i whaalinga lea, se mea moni leo tue vem whaalinga. Tia ngā luenga leo ta pena ma fuafua. Ma lia la, ma lo whaafitai. Te lo leo wa lama whaai ule ta polkalame liwa e ngoleso. Ai sau noa pe lau sunga i whaafia ngainga. Tal tonu fo'i o le wala au o le tuo, le wala au e whaau wau. Ia, kei fo le taimi e wala au mai le tua, le angai leo so tātou no moni le ngei. Ia o tā pena le au tau mo le whaau wawina o le ngā luenga. Le fo iwa e sau no manuia le ngā luenga. Le ngata fo i leo alo mo whanau o le ka le sia. Ia e me se fo i o le, au fo i ngā luenga o whaatulanga i le tua mo le ngā luenga i sale moa. O te sili, e eini ngā luenga na whananau mai ngā luenga i sale moa. Ma le ngā whaaloalo. Tai, se tali mo moto lava pasai mele ne te ua wa sili mai se si ona le sau ta ua le manuia o ngā luenga e ni whapeane ne si o whaafong mai ala mea ue kau sau wai la ue kau sau wai whaile mea ia mo sile fia i nei whamanino o le tapenanga le ngā leinga matamalanga mai le whaatau nuu le sānei o le ngā luenga le whanau o so la tau sao i le o so la tau sao i ngā luenga le ana o talusanga mai tai to i ina o le kalesia i se ava noa e whaai loa ai le si ti lo na ono le whanau ia o so la tau sao i le ngā luenga i le whapeo la tau le sila kou sao lei ai a se mea mai whaamrianga le tua whaamrianga ai mafuanga le on matou mai ai o le whaamoemoe le ngawhai i le stona i le ntea pasta o le whaamoemoe ta pena e ni sama lianga le lei ma le ainga ma le whanau e fionga le atinganga mo sese ma le wharetua e a Christina ma le whanau o la tau inta pena i le ei masa utonu e tasi ngawhai ai o lo la tau fina ngalo ma ta pena ai a le whaamoemoe le au tūr malanga mai la sal nei e whaatau nuu ai li tū lai wha le fiafi le ho le pule pule sa mani ia ai o le ngā luenga ma le wala au mai o le tapenanga o tangata ia o le mea na pena tatu tala noa le tatu ngā lulua e ta pena i le tua tangata whaatupu le whaatu ma ta pena tangata i le taimi o tala whea ngai ia ele o iai nisi i se ngā luenga na whanau mai le whapaputonga le tua i sali moa ai na o tama whanau o le kalesia o whaatumlai le tua i mea o ngā lulue ma au nai i Australia le o tapena atu ia nisi o le tama whanau o le kalesia ia whaftai lua tua ia ma tau whinga lua tua e tau ave le Stand by Faith Worship Center Christian Church i Melbourne i Australia le la sauni la ue tau ave ngā luenga ia o tama whanau le kalesia ina ua whaamawai ma step down ia sunga Simone le afa ma le wharetua e alofa o la ua le tau avea tama whanau le kalesia sa le moa ma le to tele o lo ngā lulue ma wha o ngā na tau soifua sai sa whanau mai le kalesia sa le moa amen mi ia le tua ma lo whaafitai lau sunga le whaafea ngainga ia ni te ua misi atu e te au mele lai tapo i mai le kalesia lai whaafunga mai fo i le afioanga ia masi fo i tama whanau o le kalesia tu sama nei whaamoe moe ia sauna ia ni alo whaanga mo le pō ia masi fo i o le mai moa tapo i mai o si o tau e kalesia aftai pasta mo le avnoa le au le upwhai u te toe whaftai atu lau sunga mo le avnoa maua se lau le lei e whafsanga i ai ma se mato ai ngā lotu leana o tuatu lunga le kulupu le mato i kalesia le la whai atu whatal noa ngai i lunga o lau porkalame ia o leo whaafonga mai leo te iloa le whaafonga mai ia malo whaafelo e atu soafo Yesu ia te utou o ta mamatina kalesia i ona tūlanga ese ma vaenga se ngā luenga e o lava i whanau ia vi ele tua ia o meni sa tatu no tatalo ai whaaftai u tau nuu e ui
i le misia o le whanau ia Oscar ma lite i nei whamoemoe ia ai le unga le whai aso le tua e toi sauni le tua se si avanoa e whaatase ma la tau i nisi fuafuanga o le lumanai a lo tau tapo e inga ma lo whaafitai la ngona ma whanawhana i lau tau titalo ia mai se o le whaalinga leu tatou tau soa whaatasi na mai le tua ia tia au e pasi atu ia tau e vea ma whaalinga tatou ia le tua alo ane ma le loto fia whaata pena ia wā whaamoemoe ngai whaatau nuu ai whaalinga na mai le tua e te tatou manuela tau tapo inga a tatou vala ai tatou whiloa ai le vai aso pēria ia mai al whaamoemoe i le fiafi le sa lo manai nei e lofa tele mo tau i le matou nuu sa le moa po wai lavo whaafonga mai au auna le tua whale tua e mai se o pito nuu tai tasi o sa le moa o te tatalo ai mo la tau ia souma whaafitai le whaafonga mai whaafitai le lofa i le tua whaafitai le aunanga mo le li e lofa tele mo tau sofa Yesu amen Amen. Ia, ia le tua mo le tātou a inga iau te ronei. Wa le lo loma le whamoemoe le fiafia le sa nei. E to atu pe lau sunga le whaafia nei ngai whailo le no fuanga. Ia, misi foi o le ase por kalame o tāpena mo le astonai o i ami le sa. Ia, pe whaatau ingsi ti, pe mo foi se avanoa e whaalongolongo ai nisi o whaatunga le whanau o tāpena. Malengang whaaloalo. tai ia mo sari mo lo nei ia pino o fai atu le po le sto nai ma vai atu nei o fa mo nei le sto nai ma le sanei o fa mo le mana onga mo le ngaluenga le fai o le manu malu le tua a umana fau makika penga mako ese malo to no malo fa na ai ku me yo me to tino o to o me ta o il fa la tanga le tua i to tono no ai sale mo fa tai lo to lango il po ma vai le sto nai a o le sa nei le fa le fiafi i sa mani pule hol tolu valu Robertson Road i mangele ia e fa tau no il sa ninga to fa tasia le matanga luenga i New Zealand nei fa tonga le tua ia ma fa tau no ai le fa mo lea o le a fa la wilo ai pe senga le fa nau ia le fu lava le fa i o pese le taita inga ma le fa tau tainga ato ina ma taita i o le kalesia nei ai e ia le link le la tua e lunga e fa nau le po le o le fa pi solo fo i tono le hol ia e te anga ia i le link lea ia ma e anga i lunga e fa tau ai te lango ai de ngaluenga ai una le challenge city o lo fai o fa mo city si e se lau pasta la fai fa mo e tufa mo fai se au la vai po le ai po ai ni se la ai o la tufa fua mo fai se au e ai po le ai o le link la tu watu lunga fa nau ia i le sala valea ia awalo wanga ia ne lunga online e fa tau ai i ma download fai ma o ia ona e fa fonga le ai i pesenga ia mai se le upo le tu le fiafilea aftai amen ia naua manino le tatou whamoemoe le fiafi o le sanei fa i le fiafi sa mani pule po le nofanga o le maota tau kwai o le kalisia o le avanoa ia te whaafonga i fo i whaatunga ia mai se ia o nisi o whamtalanga i tusa ma le lunga o le platform o lo anga i atuai al tele o tatou pese. Ia la sunga whawhenainga, whafonga tapo i mai Samoa, ma se fo i o lau whainga luenga tofi a le tua, ia sauno ia la sunga whai masu i o le tapo kalami. Ia moli staff aftai le tapo i mai o se o tatou watuno. aftai pastor ia ve ia le taimi o tu mai ai le sunga il fattono le nei le gio online ia me se po kalame o le pe avala mai le tua o te fa pe tuai fa tai fa malo fa il favor malo tau malo toa ia le li lo to so i fu nga lue po fe lava fa ta fa tau langa o e au na mga lue ai fa tai o lo tatou saona il malo le tua ma le atia inga o le malo le tua le langi nei ia vi le tua mo tama fa na usale mo lava o la tona fo la to langa so i fu fa langa mai le kale sia fa mo tonga le tua i sale mo ia alo fa tele mo to ia manuia le fa wo wino fe au matiute
ia ai mai se le au mau no pia i nei tu no ia no fe au ma fina ngalo le tua ia mai se le tina e no ainga alo lo fatele mo to iswa for Yesu amen. God bless. Amen. Ia mole atu ile whaftai tele lau sunga ile. Whawhia inga taulangi tu lou pa ia fo i whai tala lei. Ia o pa ia fo i whale atu nuu e te tiu mai maluai. Mole atu whaftai tele o na o le whao no ina fo i o lo taimi. O le nganga me e ma le nganga whaftai. Ia le ua la watu se moli mau e tusa ma le ngā luenga i sale i moa. Ia e wasili o na o ngā mole au nanga nei. Ia me se fo i le whaifesili nei mai ngole asu. Ia wa le ua whato a lua tau sanga talu o na a ngā inga luenga. Ia manatu. Ma mauti noa. O lo a ngā i mai a whawhitau. E sili atu meo o tā pena e le tua. E peifo i o na whawhonga fonga le nei vai ngole asu e tusa ma le moli mau. Matanu fie ia le tawilo o la sunga lava o le foe tau tino i le ta ele o le waa o le tala le lei ia tau pale wa le lea u faiwa fola fola o le tala le lei o fea ngai e foe tono o le kalesia ma le afioanga ia me se foe o faiwa i tanga luenga le tino ke wiso ia maso o se tafa o nei ke lope e awina iai oe le tua ia whaamanuia tele le tua lau sunga whawhia ngainga ma le tina o le ngā luenga whapea foe i alo ma le whanau ia ua walawina o tau mo le fina ngalo le li whaftai tele ia i le somai matala mai ao le ne yaso ai natu Samoa o le taualunga leo le tātou polkalami pe a wala au mai le atua o le asa utali atu le atua whaamanuia tele le atua ia te oi tamali lea fiafi e le titi le atua lo vi inga mea uma lava wa e tāpena o mea wa e whaia ma mea le tua o e whaau peo na whaia mo i mātou mo li atu le mātou nganga whaaftai le oa mo li maula o auna matau tino lo matau tia e tusa ma le ngā ruenga i sale moa mai se o venga wa e whaia mo le taimi le nei whaaftai tele tamā i le mai moa whaafonga mai o se o mātou atunu whaamanuia i a inga nuu mai ka le sia whaapea se o mātou atunu pele o Samoa to asom to taimi whaapea i o lau o wauna i Aotearoa nei mo moli manuia le atua lona soifua ma le tina le kalesia ma a inga o lo tapo i mai a wale whaamoe moe o lo tuina atu i lau o fio whaamanuia le tua lau whainga luenga ngā nunue le yaso e mai se o le neiva yaso le atua whaaftai tele tamā i le whaongaino i mātou whaamanuia ia i mātou umalawa ona o Yesu amene ma amene mai a tau nei lau tau auna tau tua mo oi Samoa le tunu pele ia mati whātou whātou nei vai ngole asu soifua mai a manuia. God bless.